Suu. Suu. Ullumikkununa sofamiilaarusuttunga. Ka. Inissaqanngilaaq. Tassami ila ullumikkut bare lige i dag. Illit eqqarsaatiginikuunnginnakkit soorlu. Uanga ullut kingulliit eqqarsaateqattaarakkit qanoq mikitiginersugut. Tassami soorlu. Ha? Inuttut imaluunniit nunarsuarmiut qanoq mikitiginersugut inuit. Ila assersuutigalugu, uanga mikinngilanga. Tassami. Sanilliussagaangat ila bakteriat qanoq mikitiginersut. Taavalu uagut eqqarsaatigilerluta silaannarsuaq qanoq angitiginersoq. Nunarsuarput isaasalerlugu mikisuararsuuvoq. Sioraaraannaavoq sioraaraakasik ataaseq. Taava sissami sioqqat imatut tigukkit siorarpassuit. Sioraat ataaseq tassa uagut silaannarsuarput. Taava takorlooruk sissap tamaaviat tassa silaannarsuaq killeqanngitsoq. Nalunngilarput aallartereerluta. Ja. Illit eqqarsaatiginikuunngilatit taanna? Bakteriat mikisuararsuit ersinngitsut anersaartorpagut. Taakku eqqarsaatigalugit ila bakteriaakasik arlaatigut supineqarpat imaluunniit arlaannik nakkarpat taava ersinngitsumik atomeeqqat bakteriat partikelit silaannarmukartarput silaannarsuarmut qummut maattarlutik. Tappikanilu imeq bakteriaqanngivittoq. Bakteriamik attorneqalaaraangamik oqartarpoq kemisk reaktionertarpoq, taava tassa imaattarpoq sikunngusalluni. Sikunngornermini nakkarluni aallartittarpoq. Taakkua ila suusinnaapput bakteriasinnaapput maanngaanniit, aalisakkat bakteriaraannguaq. Immaqaluunniit silaannarsuarminngaanniit ulloriarsuaq nakkarsimasoq qimataqaruni ila ujaraarakkasi imaanngilaq sioqqat nakkarlutik. Taamaalillutik silaannarsuarminngaanniit taakkua qanoq støv pujoralaat isaasalerlugit, meteorersuup pujoralaa. Ulloriaq anarnerata pujoralaa. Taava Klovneruna. Qangami taama illalaarama inngilatimmi. Suu, suu. Klovneruna. Illaatigineqarnissani una amigaatigilaaginnarsimagami. Massakkut eqqissivoq. Takanna. Nunarsuarmut isaasalerlugu siallertarpoq. Aap, siallertarpoq. Kisianni siallinngikkalaarluni apeqqaartarpoq. Apereeraangami taava sialunngortarpoq. Ilaannikkut suliluunniit nunatsinnut tunnani silaannanngortarpoq, puiunnanngorluni. Isumassarseriasaarpunga. Ullut arlaanni ila, piffissaqaleruit, Ilimmarfimmukarnerni imaluunniit arlaanni, imaluunniit arlaanni tamakkua science, tamakkuninnga eqqartuerusuttut. Science fiction. Asikkia, tamakkuninnga. Scientology. Naluara. Tamakkuninnga eqqartuerusuttut soqutigisallit oqaloqatiginiassavatit. Ja. Jep. Tassami eqqarsaataannaavoq imaanngilaq soorlu. Tassami ila. Itinerusumik. Ja, kisianni soorlu takorloorsinnaaviuk soorlu tusarnaaqqammerpakka 5 minutsit tungaanut oqaluttutit. Takorloorsinnaaviuk ualiippi tamakku eqqartorujoortut taamanna. Tarnutit. 5 minutsit tungaanut. Naa, ila takorloorsinnaagaluarput. Aakka. Ullut tamaasa tusaasaq. Saasuliuni. Jep, kisianni iluaallapputit ila. Allamik saasaqisa. Allattoqarnikuuvoq, allattoqangaatsiarsimavoq, qujanarsuaq allattarassi. Una kisianni kingullermik atuagarput, Tasiilamillu assitaa takutinngitsoorsimaatsigu. Aa, suu. Takkuma Kullorsuarminngaanniit, qanormaa? No, Ukkusissaninngaanneersoq ilaqutariit taakku assingat. Nalunngilarput kingullermik ila aperigaanni. Avannaani. Ja, aamma. Uummannap eqqaani. Ila. Sniskuuterinartut. Qujanaqaaq tjekkipallussimagit. Tjekkinngilara. Ila, aana. Nalunngereerput. Ja, ilaqutariit qujan assimik nassiussigassi. Torrak. Taama kiinarsilaarpagut. Ila. Ja, atuagassaarputit. Atuagaru atuagamaarput. Aap. Ingillunga tusarnaassaanga. Soorlu immaqa angerlarsimaffimmi fjernsynimi isiginnaarlutit. Aa, ila. Piareerpit? Ja. Hallo, Senior WOWOW. Nalligilerlusi allalaarpunga. Nuannertarpusi aallakaatitsigaangassi. Pingasunngornerit tamaasa isiginnaartuaannarpassi. Smiley. Nuannertaraasi, smiley. Ingammik Adam Ivan anersaarsiuleraangat pissanganartarnermik sumiissanersoq, smiley. Qeqertarsuatsiaanit Jørgen Berlund. Wow. Wow, torrak. Qeqertarsuatsiaaninngaanniit tassa ajunngilluinnarpoq. Nangili sumiinnersoq. Paamiut eqqaani. Nuumminngaanniit kujammukalaarani, immaqa 4 timer angallammi 17 knop, immaqa minnerpaamik tassami. Tassa 4 timer. Ja. Immaqa 23 knop, taava 4 timer. Torrak, ilissi aamma eqqaamallugu allaaqarsinnaassi suminngaanniit. Sarfaqittukkut ilaa 17 knop pajaajusarunarami sukkalisaarami. Taava soorlu 4 timer, 5 timer iseqqartoq, taava tassa cirka tamatuma missaaniippoq. Ja, atuagassat tullia. Qeqertarsuatsiaaninngaanniinngilaq. Taamaakkaluartoq Tunuminngaanneerpoq. Asuluunniit Tunumeeqqammeratta. Tassa imatut nassiussisoqarsimagami assinnguaq una immaqa scannersimagaat. Ersarippallaanngilaq. Kisianni grafikkinngorlugu ugguuna takutissavarput. Kisianni ima allaqqavoq. Aap. Hej, Senior Wow Wow. Uanga ateqarpunga Kenny Delaney Kalia, qulinik ukioqarpunga. Kulusummiikkassi, kutaarpassi, Kulusuup mittarfiani. Senior Wow Wowimi nuannarinerpaavara Adam Evan. Tamassi paajerpassi, allattoq Kenny Delaney Kalia, ulloq februar 18, 2018. Ja, nå. Wow. Tassa ilaa meeqqanik aggiasoqarama aamma kutaariartorluta, ja, Kulusuup mittarfianilluta. Taakku arlaqisimassavaat. Taakku uanga eqqaamagunarpara. Tassani aneqqaaratta tamaat. Taava snescooterinik aggerput. Taava ilaqutariit soorlu. Meerarpassuit taava ataaseq aquttaa meeqqat takkut. Taava isiginnaartarpassi nuannarinerpaassi. Taava tikilluaqqusaatut misigersuarluta nuannisarsuarluta. Ja. Ja, ja. Astonishing nature. Yes. Mind blowing. Nå, Tasiilaq eqqartoriaratsigit. Tasiilamiikkatta aamma filmilioriartuinnanngilagut, aamma inuusuttunik sullissiartorpugut. Mind blowing. Ila torrallaq oqaaseq. Ja, inuusuttuartut taakkua pikkorissorsuit sullissagut, suleqatiginikuusagut. Aamma filmeeqqanik sananikuupput. Taakkua massakkut takulaassagut. Ila, takulaartigu. Ai. Tasiilami fritidsklubbi, taanna fritidsklub inuusuttuaqqani ornittagaareerpoq. Kisianni 22 ukiut iseqqusaaneq ajorput. Uppa Inatsisartut oqartut inuusuttut susassaqartigilertussat Tasiilami. Kisianni taannaana susassaqartitsivinerani Tasiilarmi susassaripput. Uttuttunni takussavarput inuusuttut pisittuartarneri. Kajimiilerpaat pisittuarneq, aneersuarneq, tisaannarissaqujorneq, eqqissisimaartitik. Timersortarfik Tasiilarmiialertuartataa nersorti inuusuttut inersimasut qaanisataa soorunami aamma neqiniartarfeqarpoq. Timersortarfik Tasiilami kajimiinneqarkaajuvoq orneqarneqarkaajuuttunit. Mikisoq nersortigigamat eqqaamalertalara. Tasiilarmiuaqqat tamatta ornittataa. Eqqaamavunga nersortigigamat ornittalaannga. Kajimikkaaraqutsuaq. Suli tampuernerpara kajimnerniinnaani. Aamma qaqugu puerneratsuara. Kajimiissaqutsuara. Uanga inuusuttut susassaqaleqittuli aneertigut Uttukkut. Inuusuttut susassaqarneq ajorput Uttukkut. Pisittuarujuinnartarput arlaannik susassarteertuli arsaartilittiinni arsaq pinnguaattugu arlaannik kajimiilali ujartarpai pisittuartut. Uttuttunni takussavarput snescooteri, kuaqqattanersoq snescooteri takusiinnarpakka. Kajimiinneqakkaajupput arlaannik alertuarneqartartut angalaartartut kajimiilerpaat. Tasiilami susassaqaleqinalaarpoq inuusuttuuttuni susassaqarnannginnerani. Tasiilarmi inuuttuarisi. Qujan. Uttuttattumik vokser filmeqarnerani ilikkaleqaqaava, kajimmitteqaava, misila attaasooqaa, kajimneqaat, Tasiilami taakku tuinnartigilaannginnata. Ilikkalakkat tinginngeqaat, amertaqaat, attaasooqaat, misiilatsaanngisaq misiittugu. Kaamnaqaquutsuaq. Hej. Tiluli. Tiluli. Eqqissisimaarpara. Kisiina. Alakkatorpu. Artiuvarma. Ai, ilaatsuakki. Alakkamarpu. Qimatsinniarma. Alakkatorpu. Kisiina. Igina, taqqittoqarpoq. Kisiina. Aajuna Tasiilami fritidsklubbi, fritidsklubbimi unnukkut inuusuttuarporujuit nallikattartarput computeri, billard, bordtennis allarpassuillu. Aamma kammalaatit pisuttuaqatigalugit illakusunnerit. Ullut ilaanni meeraanermut utersaarnakujussinnaasarpoq nuannersut soorlu sinitsitaanerit, nerisitaanerit, amerlaqaat nuannersut. Aajukua snescooterit qatserisartut atortagaat. Naggataatigut qujarusuppunga isiginnaaravit, inussiarnersumik Otto Tasiilaminngaanniit. Sui naasik. Sui. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Tulliani atuagassaagut, allattoqaqattaarnikuugami. Piareerikka, sapaatip akunnera tulliani isiginnaalerussi atuagassat ilai. Tassa allattoqaqattaarsimagami Tunumiinnitsinni Tasiilamiinnitsinni uternialillarpugut e-mailimik allattoqaqattaarsimasoq. Taakkua ilarivaa aajukua ungileqqammikkak allatasi. Taakku sammiumaarpagut aamma tulliani. Kisianni aamma ilissi allakkusukkussi unitsitigissagilassi taakku allakkat, ilissi aamma allassinnaavusi, inissaqartuaannarpoq allagarsiivinnguarput. www.aajusaq.knr.gl e-maileruarput. Massakkut allakkusukkuit, aqagu allakkusukkuit, imaluunniit eqqarsaateqqaalaarlugu immaqa kammalaatilik eqqarsaatit. Hej, www-kkunni allaqisa, suna pillugu. Asukiaq, qaagit, allatta, mind blowing. Wow. Ittartikkiga, yes. Mind blowing. Ullumikkut aallakaatitsinni tamaanga killittarali. Imaassinnaavoq eqqarsaaraassaaq, uanga aamma silaannarsuaq taama toqqassaaq eqqarsaatinikuuara bakteria qanoq mikitiginersoq silaannarsuarmullu qanoq attuumassuteqartiginersoq taama mikitigalugu. Tamakku pillugu aamma allakkusukkuit soorunami aamma uannut allassinnaavutit. Maani Katrinami soorlu Liipi pillugu allakkusukkuit allassinnaavutit. Aa, uanga Katrine ilaalaa pikkunaqaaq, Liipi ullumikkut kusanaqaaq. Ilumut isikkorittuaannaravit illit? Yes, yes. Tassami. Nå. Tullissaani uteqqikkumaarpugut. Nuanneraluaannarpoq aasiit assigiinngitsunik aallakaatitassaqarluta. Imaattoraluartunga soorlu. Nuannersumik tunigikkit taava tunissasoralugu nuannersumik aamma soorlu. Aa, illit aamma nuannertuaannarputit. Soorlu isikkorittuaannaravit illit. Ja. Aa. Tullissaani takuss.